أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah. Bihaun natu' pa ka-explain, ma-explain siya marayaw in ayat natu' kabii. Laung sin Allah, والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. وعد الله حق ومن أصدق من الله قيلا. Ayat nagdihil kātu'niyu sa surga' na in manusiya', way pa siya miyatay. Apabila in ayat ini kaingatan sin kada isa kātu'niyu, way pa siya miyatay, nakasurga' na. Pagkamatay niya, in pakuburan surga' na. Pagguwa' niya sa pakuburan, harap na siya sa surga' forever. Bali, i-shortcut ku kaniyu muna in ayat, sign sin manusiya', way pa miyatay, surga' na. In kada isa kātu'niyu, i-check niya sarili niya, surga' na siya atawa naraka'. Apabila in tulu ini kaw way mu nakawa', way pa kaw miyatay, nakasud na kaw sa naraka'. Ya. أجسامهم قبل القبور قبور. Way pa miyatay, in manga baran nila yadtu na ha naraka'. Tulu. Usug iban babai, i-check niya in sarili niya. Apabila kananaman niya sa sarili niya in tulu, laung mu, "Alhamdulillah, surga' na aku." Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Amuna ini meaning sin والذين آمنوا. Pasal in kamatauran, kātu'niyu karugugan natu', in meaning sin amanu, nagkahagad, nagsiddik. Malaingkan laung sin Rasulullah, لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Wayruun laung sin Rasulullah makasud pa surga', ya sa tabiya' na amanu. Mu'min. Hadith sin Nabi Muhammad. Wayruun pasurun sin Allah sa surga' niya, ya sa tabiya' na amanu. Wayruun. Hadith yan. Hangkan na in kamatauran sa Qur'an, يا أيها الذين آمنوا والذين آمنوا. Pasal amura yan in makasud sa surga'. Wayruun na. In yan manga tau, apabila masipat mu in amanu, way pa kaw miyatay, surga' na kaw. Bali laung sin manga ulama, in meaning sin amanu, one, nakaingat sa Allah. عرف ربه. Kaingatan niya in napapanjari kaniya. Ya. Two, nag-straight siya sa pardakan sin Allah. Okay, okay. الانضباط على أوامر الله. Nag-straight kaw, hihinang mu in pardakan sin Allah, liyalayuan mu in piyanglangan sin Allah. Amu ini number two. Number three, marayaw in pangaddatan mu sa pagkahi mu. Apabila in tū yaun kakananaman mu, laung mu, "Alhamdulillah, kawi pa aku miyatay, surga' na aku, insya Allah." Surga' na. Di' pa harung niya, dihilan na kaw sin Allah ha kinabuhi, qana'a. In meaning sin qana'a ini, maluhay kaw masukur. Allahu Akbar. Unu in number one yadtu? عرف ربه. Kaingatan niya in napapanjari kaniya. Ya. Tuh. Hihinang niya in pardaakan sin napapanjari kaniya. Three, marayaw in parasumpatan niya sa pagkahi niya. Apabila in manusiya' ka masipat niya in yan, way pa miyatay, surga' na. Allahu Akbar. Ya. Pero apabila in yan tū yan kawala' kaymu Tuhan, maski unu in pagsambahayang mu, pagtahajjud mu, naraka kaw. Sipat sin naraka kaw. Unu yan sipat sin naraka, sa way pa siya miyatay. Di' niya kakilahan in napapanjari kaniya. Di'. Di' niya kaingatan in Allah. Di', di'. Allahu Akbar. Ya. Tuh. Bingkuk. Allahu Akbar. Di' huminang sa pardaakan sin Allah in hinangun niya, unu in kabayaan niya. Allahu Akbar. Three, mangi' in pangaddatan niya sa pagkahi niya. In yan na manusiya', way pa miyatay, naraka na. Way pa miyatay, naraka na. Kaya, balikan ku, ah. In sign sin manusiya', way pa miyatay, sign, nanaraka na siya. Di' niya kaingatan in Allah. Di' niya kaingatan in Allah. Allahu Akbar. Na mataud katu'taniyu bihaun na. Asubuhun mu siya, hisiyu in napapanjari sa langit iban lupa', laung niya, Allah. Allah hadja kaingatan niya. Malaingkan di' niya kaingatan in unu ba in power sin Allah. Unu ba in amu ini tagmilik sin Allah. Unu ba in kusug sin Allah. Di' niya kaingatan. Di', di'. Di' magsambahayang yaun, maghubugan yaun, magdagang shabu yaun, panaku yaun, barazina, kaingatan niya in Allah. Kaingatan niya. Labi-labi na mikamasag kaw. Allahu Akbar. Iparungug niya sa apabila in pulis ka Muslim, laung niya, "La ilaha illallah." Di' pa nga, ampa niya kaingatan in Allah, amu ini biyadtu da tabu. Allahu Akbar. Ha? Na apabila in manusiya', karuun niya hadja kakilahan in Allah magipit, total, wala' mu kiyakilahan in Allah. Wala'. Wala'. Di' mu kakilahan in Allah. Pasal laung sin Allah, apabila maluwag kaw, kari mu aku kakilahan, na apabila magipit kaw, ari na isab kita kakilahan. Allahu Akbar. Biya' ini parkala' sin dunya ini. فاذكروني أذكركم, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma niyu aku. Ampa ta kamu tumtumun. Allahu Akbar. إن تنصروا الله ينصركم. Apabila tabangan niyu in agama sin Allah, ampa ta kamu tabangun, laung sin Allah. Allahu Akbar. Yadtu in sign sin amanu. In amanu yan, apabila magsipat sin manusiya', surga' na ha dunya, surga' na sa pakuburan, surga' na sa adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Surga' na katu'. Unu yadtu? Kaingatan niya in napapanjari kaniya. Ubus, hihinang niya in daakan sin napapanjari kaniya. Three, marayaw in parasumpatan niya sa pagkahi niya. Abi, nag-itum na isab in tuktuk mu, di' na kaw ma-absent sa lima waktu. Ubus, kulatadu in asawa mu, kulatadu in anak mu. Allahu Akbar. In ini pakaun mu sa pamilya mu, haram. Mangi', adat niya tau yan mangi'. Yan in pag-asa niya. Ya. Yan in parkala' sin dunya ini tuwan na. In sipat na isab sin way pa miyatay, naraka na. Di' niya kaingatan in Allah. Di' niya kakilahan in napapanjari kaniya. In hinang niya, wala' imamu. Allahu Akbar. Nagsambahayang, nagpuasa, wala' imamu. Hinaraka kaw. Three, mangi' in addat niya sa pagkahi niya. Aturan niyu na tuwan, in majority sin wala' nakakila pa Allah, mangi' in pagpamilya. Tuwan, tuwan. Mangi'. Majority sin wala' nakakila pa Allah, wala' nakakila ha agama sin Allah. Aturan niyu in laku tabiat niya kamangi'. Mangi'. Way na tabiat niya. Katan-katan wala' nakakila pa Allah, sasabunnal pagkila, in adat niya mangi'. Adat niya mangi'. Na biya' diin ustad in mangi' yaun in manabang, mangdihil, mangi'. Allahu Akbar. In mangi' duun, na di' niya rakun in sarili niya, kumunik pa na papanjari kaniya. Mangi' na, mangi' na adat niya. Hati niya bukun marayaw in adat niya pa na papanjari kaniya. Bukun marayaw in adat niya sa amu in pagkahi niya. Mangi' na. Maskin na puspus in dayaw mu sa pagkahi mu. Umi ka mangi' in adat mu, mapanjari kaymu total mangi' kaw atawa mangi', mangi'. Kaya, amuna yan in meaning sin, والذين آمنوا. Amu ini nagkaagad pa Allah. Laung sin Rasulullah, لا يدخل الجنة إلا مؤمن. Di' jud laung sin Rasulullah makasud ha surga', ya sa tabiya' na, sin manusiya' nakapagsipat sa dunya sa mu'min. Mu'min, unu in mu'min? Ay, itu yan tu. Nakakila pa Allah. Himihinang sa pardakan sin Allah, limalayaw sa piyanglangan sin Allah. Iban marayaw in parasumpatan niya sa pagkahi niya. Ya, na mataud in ebidensya natu' sa tuya una, mataud in dalil. Katan pagka-recite natu'. Laung sin Allah, فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى. Tulu. فأما من أعطى. A'ta, in meaning niya, marayaw in parasumpatan niya sa pagkahi niya, kamangdihil. Ulungun. واتقى. Himihinang sa pardakan sin Allah, limalayaw sa piyanglangan sin Allah. وصدق بالحسنى. Nagkaagad sa awn adlaw kiyamat. Allahu Akbar. Unu in resulta laung sin Allah? فسنيسره لليسرى. Di' pa harun niya laung sin Allah, dihilan ku na siya sa parasahan. Surga'. Sa pakuburan, dihilan ku na isab laung sin Allah sa parasahan. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Na pagdatung pa in nyawa niya pa langit, laung sin Allah, ibalik niyu pa pakuburan. Pasal kalasahan ku laung sin Allah, hinangi niyu ha bed. Bed. Ampa niyu laung sin Allah, lungagi harap pa surga', ka supaya dumatung duun sa pakuburan niya in nanam sin surga'. Ampa laung niya, pamungan niyu in tug na kaw, sabab niya pagtug sin bangug itiyaun. Mayta' yadtu siyabbut sin Rasul, tug na kaw, sabab niya pagtug sin bangug itiyaun. Mayta'? Matug masarap. Magbati masarap da isab. Mayta' yadtu? Ayaw sakit niya in mahal niya. Allahu Akbar. Makatug na isab masarap. Biyaan in pagtug sin bangug itiyaun. Matug masarap, pagbati niya, yaun niya in laban niya masarap da isab. Allahu Akbar. Tug, bati, masarap katan. Allahu Akbar. Ha? Kita' niyu ba? Okay. Na. وعملوا الصالحات. Siya pagsumpat sin Allah, sipat laung sin Allah ha dihilan ku sa surga'. Ha ulian sin kaingatan niya na papanjari kaniya. وعملوا الصالحات. Unu ba in عملوا الصالحات? Himihinang sa hinang as-salih. Unu yan in hinang salih? Yan in tutukan natu'. Unu in meaning sin amal salih? Hangkan na, laung sin manga ulama, laung sin Allah, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أحسن عملا. Ha. Piyahulat ta kamu laung sin Allah duun sa dunya yan, sa hangkarida laung sin Allah, panahun. 40, 50, 60, hangkarida. Supaya ku laung sin Allah ma-verify in siyu in ikhlas in paghinang niya iban kimugdan. Sabi laung niya, أيكم أحسن amala, ahsanu amala. Ikhlas iban kimugdan. Pasal mataud ha ikhlas, wala' kimugdan. Mataud na isab ha kimugdan, bukun ikhlas. Di' pwede. Subay mag-agad, di' magputas in ikhlas iban kimugdan sa aturan, kimugdan sa amu ini aturan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amuna yan in amal makatabang kaymu sa adlaw qiyamah. Ugaid apabila wala' yan, duwa yan, in amal mu yan, dira ha dunya. Pagkamatay mu, nabahaw. Expire. Biya' pagkaun, nakasulat duun in expiration. In expiration sin amal mu yan, tuwan, hangtud sa amu ini di' pa kaw matay. Apabila matay na kaw, expire na. Na bukun yadtu amal salih. In amal salih, laung niya in expiration niya, sambil di' kaw sumud ha surga'. Allahu Akbar. Unu in amal salih? Na, unu, biya' diin in kaawnan sin amal natu', di' ma-expire. Subay na isab makaagad sa duwa ka parkala'. Ikhlas, iban miyamagad sa arrangement sin Nabi Muhammad. Okay? Bali na isab, explainun natu' na isab in unu in ikhlas. Pasal mataud tuud katu' taniyu magpulung, ikhlas aku, laung niya, la ilaha illallah, ikhlas. Ikaw lang in namichara. Pabicharahun natu' in agama, unu in ikhlas yan? Unu in manga sign sin mukhlis? Unu in sign sin manusiya', sipat sin manusiya' mukhlis? Allahu Akbar. In definition sin ikhlas, aturan niya. In definition sin ikhlas, tuwan, na هو إفراد الحق سبحانه بالقصد في الطاعة. Apabila kaw tumindug sa pagtaat pa Allah, sambahayang, puasa, unu na pagtaat pa Allah, wayruun dugaing kalna mu, iya sa tabi na Allah, amu in ikhlas. Amu in ikhlas. Ikaruwa, ini definition sin manga ulama, apabila kaw tumindug sa amal mu ibadat pa Allah, bukun mu in akal para sa manusiya'. In akal mu para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in ikhlas. Kaya, hangkan amu in manga kritikal, amu in manga biya' pagda'wa ini, manga paghindu' ini, naghindu' pasal sin gaji, ini kritikal. Pasal in paghindu' yaun ibadat. Allahu Akbar. So, pamalaung ni katibin, kailangan parayawun ta in paghindu' ta kas pasal amu ini apabila marayaw in recall ta, na mahinang in sweldo ta, 20,000. Ano ba? Bukun na lillahi ta'ala pasal sin sweldo. Di' ba ka in ibadat ini yan, sin definition ibadat, ampa maawn ikhlas, 100% in kalna mu pa Allah Subhanahu, di' mu kailangan ibantugun kaw, di' mu kailangan ipudjiun kaw. Di', di', di'. Ha? Laung niya manusiya', naghinang, oh, kiyarungugan niya sa manga utsin, manga tau, laung niya, pinakamarayaw, pinakamarayaw. Oh, dali magkwenta kaniya. Bukun ikhlas. Bukun ikhlas. Hati niya ini ikhlas. Di' lu magkwenta kaniya apabila pudjiun. Di'. Di', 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 di'. Apabila karugalan, ano rin na isab siya, di' lu isab umasibi taynga niya. Di' umasibi, di', di'. Pudjiun, di' lu magkwenta taynga. Ha? Pag-amahan, pasal sin hinang niya, di' umasibi taynga niya. Di', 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 di'. Di', di'. Amu yadtu in ikhlas. Unu na isab in manga sign sin mukhlis? Ben, i-check natu' in sarili natu' katan, ikaw pakarungug bihaun. I-check mu in sarili mu. Ikhlas kaw atawa bukun ikhlas? One, a sign sin mukhlis. One, number one. الحماس للعمل للدين. Ganadu, ganadu tuud, parasahan tuud siya maghinang sa daakan sin Allah. Ikhlas siya. Oh, ganadu tuud. Upama subu, way pa subu, nagbati na pasal ganadu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya, makita' mu kaniya in paghinang niya sapardaakan sin Allah. Priority niya. Yan ikhlas. Sign sin ikhlas. Okay, apabila bukun siya kumplitun, wala'. Ana laung mu sindikato in pangatay sin tau ini, bukun ikhlas, bukun ikhlas. Okay. Hati number 1. Hati niya, kananaman mu sarili mu sa hamas. Imin sin hamas ini, biya' kahantang umi karumatung na waktu, na biya' kahantang umi kalumabay, biya' kaw nakaintaw, way kaw nakapamaupu'. Di' sumannang in pangatayan mu, yadtu na makapamaupu' kaw. Allahu Akbar. Ha? Allahu Akbar. Ha? Itu, kuwan yan. Itu, sign sin mukhlis ikhlas sa manusiya'. Usug iban babai. أن يكون عمل السر أكبر من عمل العلانية. Mas ganado siya huminang sa way makakita' kaniya. Allahu Akbar. Mas kondisyon siya, umi ka, wayruun makakita' kaniya. Ya Allah, wayruun makakita'. Kaya, kawman niya tau, umi ka awn makakita' kaniya, naganado. Yadtu ra kulung yan hi Ustad Khatib, pareho tutud. Na bukun ikhlas. Bukun ikhlas, Allahu Akbar. Hangkan apabila manusiya' ka magsambahayang sa malaum-daum, mukhlis. Mukhlis. Mayta' yan tu? In katan-katan nakapaligid kaniya naglalaway natutug. In siya ay mukhlis. Pasal di' niya kailangan in awn makakita'. Hangkan laung sin Rasul, in sign sin mukhlis, apabila magduhal in rait, di' makahati in. Wow. Na mayta' in mic. Bukun na diya lepi nakahati. Kay in katan-katan nakahati. Awn mukhlis. Kay in mukhlis, in hinang mu marayaw, tiyatapuk mu, tiyatapuk mu. Pero apabila makakari kaw pa masjid, katan-katan manga tau, kakasan mu, "Hoy, aku nagtatahajjud aku ini, nagpupuasa aku ini." Unu? Wayruun kaikhlasan yadtu. Allahu Akbar. Sign sin mukhlis, tiyatapuk niya in hinang niya marayaw. Allahu Akbar, wala, wala, wala. Allahu Akbar. Di ba, Ustad, dihilan mu si kuwan tabang? Wala, wala aku nakarihil, wala. Naka-lecture ku kaniyu, ha. In sign sin mukhlis, apabila makatabang sa pagkahi niya sa karayawan, saruun-duun da kalupahan niya. Wala, wala, wala. In sign sin bukun mukhlis, hangkatahun, katan sumbibi niya. Yan laung niya tau, yan laung niya, bukun ku laung niya kiyatabangan sa biya' niya, ye, dari makabiyaan. Bukun kaw mukhlis. Bukun ikhlas. Kaya, yan na, sign na. Three. Three. Sign sin mukhlis, al-mubadara. Imin sin mubadara ini, magdurungug siya, magdurungug. Katan-katan karungugan niya, marayaw hinang, di' siya maghibuk, hinangun niya magtuy. Hinangun niya magtuy, apabila ma-verify niya, ma-verify niya. Kaingatan niya sa, awn dalil hinang marayaw, ebidensya sa kitab hinang marayaw, di' siya maghibuk-hibuk. Gana-gana rom, action. Pero may kalaung niya magpikil pa kina laung niya, magpikil laung niya, kaw hinahinang sin maas ku yan. Na, bukun ku mukhlis. Bukun ku mukhlis. Kaya, four, sign sin mukhlis, four, four. In tiyap-tiyap mukhlis, mataud in makadisturbo kaniya. Mataud in magmarites kaniya. Amu in sign sin mukhlis. Allahu Akbar. Mataud. Di' na tuud makahalli' sa marites, ikaw pa, maski Nabi Muhammad. Allahu Akbar. In katan manga kanabi-nabihan, nagtambak in nagmarites kanila. Kaingatan ni mukhlis, at-tahammul was-sabr. Allahu Akbar. Mahaba' in sabar niya. Iban unu-unu in ijismis kaniya, apabila bukun bunnal, kaya niya. Kaya niya. Allahu Akbar. Makasabar. Pabika, ijismis sadja makaminsan, nagkawa na sa 45. Ano, bukun, wayruun, bukun ku ikhlas. Bukun ku ikhlas. Ha? Yan in parkala' niya. Five, six. Five, number 5. Number five, itqanul amal. Mahantap tuud in paghinang niya apabila way makakita' kaniya. Apabila mahantap siya sa way makakita' kaniya, mas mahantap in wayruun makakita' kaniya. Ay, mukhlis. Pasal in tau bukun mukhlis, apabila way makakita' kaniya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamu alaykum," naubus na laung niya. Pasal laung niya, way na sa laung niya makakita'. Umikaw makakita' kaniya, na umikaw magtakbir, biya' karate. Pareho niya tu, no. Pasal awn pakakita'. Na bukun niya tu mukhlis. In mukhlis, mas marayaw in hinang niya way makakita', mas mahantap kaysa awn makakita' kaniya. Okay? Number six. Number six. Last. Al-iktharu minal amal fi sir. Mas mataud in hinang niya ha sikritu kaysa matampal. Mas mabanus in sunnat niya sa wayruun makakita' kaysa awn makakita'. In bukun mukhlis, apabila way makakita' kaniya, laung niya hangka rakaat lang. Apabila awn makakita' kaniya, oh, manga 10. Allah Akbar. Pataurun niya tu pasal awn nakakita'. Amu kaw makakita', laung niya itsak, sarang na laung niya hangka rakaat. Apabila way makakita' kaniya, 100 lang. Umikay paganaus, 10,000. Oh, Allahu Akbar. Oh, manga biya' na tau. Na bukun siya mukhlis, in sa ini yadtu. Yan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, in sipat sin manusiya', ikhlas in pag-amal niya, manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. Hangkan na laung ni Umar, si Umar ibn Khattab, basta in hinang mu ka ibadat ka ikhlas, na laung ni Umar, Allah in bahala kaymu. Maskin unu duun in pagniyat kaymu sa magi', pagbarang kaymu, pagniyat kaymu sa unu kaw, laung sin Umar, di' makalanggil pasal, pareha laung ka sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila ikhlas kaw. Apabila ikhlas kaw. Ikaruwa laung ni Umar, in tau mukhlis, maskin kulatadu, malaingkan siya ra in dumaug. Kulatadu, malaingkan laung ni Umar, in last, siya ra in tumindug. Allahu Akbar. Okay. Laung sin manga imam na isab si Fudail, in kaikhlas, amuna yan in uwan sin katan-katan karayawan sa dunya, ikhlas, kaikhlas sa katan hinang. In bukun kaikhlas, pakitang tau, riya, pangparungug, amuna yan in kapital sin katan-katan malumi sa dunya. Ya, hangkan na kailangan tuud mag-ikhlas kitaniyu, manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam, kasupaya amu ini tabukun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in manga amal natu'. Al-ikhlas, amuna yan in sikritu meaning sin tawhid. Ya, hangkan na in Qul huwallahu ahad tiyawag mi Suratul Ikhlas. Surat Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Unu sura yan? May Suratul Ikhlas. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? Allahu Akbar. Apabila in yan na sura ka, daran mu i-recite, daran mu basahun, daran mu ingatun. Na kaingatan niyu in yan na sura, awn imam duun sa Madina, at tiyap-tiyap mag-imam, na amuna yan in ipag-ayat niya. Waladdallin, amin. Qul huwallahu ahad. Masa na isab sa rakaat, pag-ubus sa amin, Qul huwallahu ahad. Nagreklamo in jamaa niya. Imam, way na-recite mu sura tabi na yan. Laung niya mabanus. Mabanus. Mayta' laung niya di' na kaw magpinda ka Qul huwallahu ahad na katan? Laung niya, mika di' kamu laung niya mabaya' sa amu na basahun ku, lawag kamu sa mag-imam. Allahu Akbar. Masjid yaun, wayruun marayaw pag-imam, tabi siya. Amu di' problema, problema sin jamaa, kada magsambahayang Qul huwallahu ahad. Miyadtu in manga sahaba sa Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, tabangi pa kami sa imam namu' yaun na biya' dugaing." Laung sin Rasul, "Mayta'?" Katan ipag-ayat niya sa sambahayang, Qul huwallahu ahad. Ini patawag sin Rasul yan. Kariya niyu. Pagdatung sin imam yaun, unu laung niya in nakara kaymu, mayta' Qul huwallahu ahad na katan in biyasa mu. Amura in recite mu. Laung niya, "Ya Rasulullah, aku na aku katan Qur'an recite ku." Na mayta' laung niya amu in kasuban mu? Laung niya, kasuban ku laung niya, dumungug in pangan sin Allah iban sipat niya. Pangan sin Allah iban sipat niya. Allahu Akbar. In Nabi Muhammad, medyo nabigla. Allahu Akbar. Na, dimatung si Jibril, Muhammad, baytai, ini imam yan. Nakasud na sa surga' pasal sin baya niya sa Qul huwallahu ahad. Amura yan in surah, biyasa sa dunya, in nagbasa, ini-declare na sin Nabi Muhammad in surga', way pa miyatay. Imam, way pa kaw miyatay, ini bayta' na Jibril kāku' pasal mahal mu in Qul huwallahu ahad, surga' na kaw. Allahu Akbar. Ha? Mari katu' tani mataud in na magkuan, unu ba ini? Mahupul laung niya, ini, Allahu Akbar. Suratul Ikhlas. Surah, igun kaniya sa kanaraka, umi kaingat-ingatan mu. Surah, makaminsan mu hadja basahun laung sin Rasulullah, nakawa' mu in one third. Amu ini in Qur'an kabahinun sa tulu. Pagbasa mu sa Qul huwallahu ahad, in pahala niya, amu ini one third sin amu ini Qur'an yaun. Hati niya, amu ini kaysa yadtu. Basahun mu na isab sa ikaruwa. Na, na, na. Ikaruwa ka third, ikaruwa na. Basahun mu ikatu. Na, nakawa' mu in pahala sin hangka Qur'an. Biyasa mu. Allahu Akbar. Ya. Yan in kabarakat niya. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Kumain shortcut natu', amuna yan in la ilaha illallah, qul huwallahu ahad. Amuna yan. In shortcut sin meaning sin qul huwallahu ahad, amuna yan in la ilaha illallah. Hangkan na isab ini bayta' sin Nabi Muhammad, hisiyu kaniyu in makapamung sa la ilaha illallah, asal ikhlas pa Allah, kaingatan niya in meaning niya, hihinang niya in meaning niya, surga' laung sin Rasul. Surga' na. Allahu Akbar. Surga' na. Hangkan na hambuuk adlaw. Na si Usama. Usama ini na anak sin Nabi Muhammad. Anak sin ipun niya si Zaid. Ipun ni Khadijah ini dihil niya kani Muhammad, si Zaid. Piyasawa sin Nabi Muhammad si Zaid, nanganak siya si Usama. In, amu ini approach sin Nabi Muhammad, biya' anak niya. Allahu Akbar. Sa timpu sin pagbunu' sin Nabi Muhammad, ana nagpait in Muslim iban mushrik. Pagkita' ni Usama in medyo gagandil in mushrik yaun. Laung niya, "Ig kamu ka, aku in makatubang kaniya." Ubus kaingatan sin mushrik yaun si Usama, gagandilan da isab. Pagtimpas biya' yan. Pagkita' niya, si Usama, dimagan. Critical laung niya si Usama, ini laung niya. Gagandil ini. Dimagan in mushrik. Yapa si Usama. Allahu Akbar. Na, na-corner. Di' na siya makaguwa. Way na karaganan niya. In pudang ni Usama biya' yan. Allahu Akbar. Na, hapit na timpasan ni Usama, laung niya, "أشهد أن لا إله إلا الله." Laung ni Usama, atik, timpas niya, miyatay. Pag'ubus sin bunu', na, awn nag-agas-agas pa Nabi Muhammad in manga sahaba, may si Usama, piyatay niya in namung sa la ilaha illallah. Yan in kasipit la ilaha. Yan na si Usama dimatung. Kalasahan tuud sin Nabi Muhammad. Pagsud niya sa Nabi Muhammad, laung sin Usama, "السلام عليكم يا رسول الله." Way na siya ambungan, wala'. Jugalan ni Nabi Muhammad. Panghati ni Usama, wala' kiyarungugan sin Nabi Muhammad. "السلام عليكم يا رسول الله." Wala' gihapun tiyambung sin Nabi, wala'. Pasal sin dugal niya. "Assalamu alaykum ya Rasulullah." Usama. Way na siya ambungan. Usama. Pagdatung pa adlaw qiyamah, unu na ini idipinsa mu sa la ilaha illallah piyatay mu? Usama, apabila asubuhun ka sin Allah, mayta' piyatay mu in la ilaha illallah, unu in isambung mu sa Allah, Usama? Laung sin Usama, "Ya Rasulullah, nakapamung hadja sa la ilaha illallah ka supaya di' matay." Laung sin Rasulullah, "Kiyabarian mu in daghal niya, sa biya' di sabab." هل شققت صدره؟ Allahu Akbar. Kiyabarian mu in pusu' niya sa nakapamung sa la ilaha illallah pasal nagipit. Laung ni Usama, biya' aku laung sin Usama, bihaun pa aku nakasud sa Islam. In nanam ku laung ni Usama, sa amu ini pagbichara sin Nabi Muhammad, bihaun pa aku nakasud sa Islam. Allahu Akbar. Ha? Yan in kahalga'. Ya. Na, ikamarwa. Ikamarwa. Sarat sin amalus salih. Ika-number one, ikhlas. Na-explain ku kaniyu, in unu in manga sipat sin ikhlas. Bihaun na isab, ikaruwa, sarat sin matawag amal salih, al-mutaba'ah. In meaning sin mutaba'ah ini, miyamagad kaw sa arrangement sin Nabi Muhammad sa pag-ibadat. Walang kulang, walang labis. Kunu' mu na isab matawag in amu ini miyamagad kaw. Kunu' matawag. Dihilan ta kamu sa tape na isab, ah. Pasal critical tuud in amu ini mag-ibadat, di' makaagad sa arrangement sin Nabi Muhammad. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Laung sin Allah, Muhammad, ibayta' mu sa manga ummat mu. Apabila mag-ibadat na sila sa bukun magad sa ipag-ibadat mu, warningi sila laung sin Allah sa dumatung kanila in majagjag na sila. Mapulak kanat na sila. Magkangi'-ngi' na sila laung sin Allah subhanahu. Mismu laung na mayta'. Hangkan na in manusiya', apabila awn duun sa hula' niya magbibid'a, amu na yan in nagdara sa pitna. Qur'an in namayta'. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. In katan-katan hula' awn imam niya duun na bid'a, awn duun nag-ibadat na bid'a, amu na yan in nagdara sa pitna sa hula'. Allahu Akbar. Hangkan na nakayanggu kaniyu, mas masahul pa in imam magbibid'a sa barazina, panakaw. Allahu Akbar. Pasal in manga barazina, panakaw, na biyar bukun na biyar ini iparatung sin Allah pitna. Malaingkan apabila mag-agama kaw sa wala' imam mu, tagari na laung sin Allah ka Qur'an in namayta'. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة. Qur'an. Allahu Akbar. Namayta'. Paratungan ku sila, paratungan ku laung sin Allah sila sa pitna. Na laung sin manga ulama, unu in pitna yan? Allahu Akbar. Gumanap na in lingug sin pag-agama nila. Katuran nabi katan magbibid'a sila, sila nagkakalu. In kada isa tumindug sa siya maingat, di' ba kaw isab ingat niya? Pitna laung sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikamarwa, ay paragpak sin Allah kanila. In bunsi nila sa manga ulama, 100, hinangun sin Allah 1 million. Pitna laung sin. Aturan niyu ba? In manga magbibid'a, di'. Di', amu laung niya Wahabi. Mayta' laung niya magdungug aku. Pitna. Allah. Ganapan sin Allah ha pusu' sin manga magpipitna in bunsi nila sa manga ulama. Aku pa laung niya maingat kani Ali Muslim laung niya yan. Iban ka, maskin grade 1, wala' nakapag-school. Allah. Baliktarun nila pa. Amu laung niya nagdapit na. Allahu Akbar. Kaya, bali, kunu' kaingatan in nakaagad kaw sa pag-agama sin propeta. Dihilan ta kamu sa tape, unum kasulag. Unum kasulag. I-recite niyu in unum kasulag ini, kapabila kananaman niyu sa sarili niyu, nakaagad kamu sa pag-agama sin propeta. Ugaid apabila awn mapalpak sa unum ini, laung mu bida' aku. Nakapag-agama aku sa bukun agama sin Nabi Muhammad. One. As-sabab. Apabila hinangun mu in ibadat, i-check mu in sabab. Unu in sabab? Mayta' yadtu? Mayta' yadtu in paghinang ku sa ini? Unu in sabab niya? Biya' da isab sabab paghinang sin Nabi Muhammad? Unu in sample niya? Karuun kita niya sample. Pagsalawat pa Nabi Muhammad. Daakan sin Allah yan, ha? Daakan sin Allah. Maski unu sumalawat kitaniyu, ha? Malaingkan, wala' nahinang sin Nabi Muhammad in sumalawat sa pag-anak. Ya Nabi, wala' nahinang sin Nabi Muhammad yan, wala', wala', wala'. Allahu Akbar. Maggunting in ustad, jatu libagbag. Allahumma salli ala sayyidina. Wala' nahinang sin Nabi Muhammad in magsalawat sa paggunting. Kaya, na, laung sin Tausug, nag-uyab yaun, unu ba in tawag Tausug yaun biya' yan? Amu in biya' hati niya biya' awn gumuwa' hangin yaun, may kiyakaru'. Unu yadtu? Nangyaban. Kaya, na, kita' niyu, nangyaban. Astaghfirullah. Na, unu ba in astaghfiru yaun? Napamung sin Nabi Muhammad, yan in sabab niya, nanguyaban yan. Alhamdulillah. Hoy, in nakabayta' sin Nabi Muhammad na mag-alhamdulillah, mag-atsing. Wala' nakabayta' sin Nabi Muhammad in mag-atsing kaw, mag-alhamdulillah kaw, wala'. Ha? In alhamdulillah, duun na hadja nakabayta' sin Nabi Muhammad na gamitun mu, apabila mag-atsing, atawa gumuwa' kaw sa CR. Wala' nahinang sin Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Astaghfirullah. A'udzubillah. Wala', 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 wala'. Abi laung niya, aturun in sabab sin paghinang mu hayan. Unu ba, nakaagad ha sabab pa paghinang sin Nabi Muhammad? Ha? Kaya, na unu in nakaraag sin Nabi Muhammad apabila manyabang kaw? Laung sin Nabi Muhammad, apabila kananaman niyu in manyabang na kamu, na pilitan niyu in hati niya di' makalangyal. Pilitan niyu di' makalangyal. Apabila di' na kagaus hangkan makalangyal na gyud. Magukab in sibud niya, na laung sin Rasulullah, tabuni niyu sa simpaw atawa lima. Yadtu. Atawa mikaw simpaw. Yadtu, ah. Pero nagamit sin Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Wala'. Allahu Akbar. Hangkan na i-check. I-check. Apabila huminang kaw sa unu manga ibadat, i-check mu in sabab. Unu ba yan? Unu ba yan? Unu in sabab? Nahinang sin Nabi Muhammad sa biya' na sabab. Kaya, tumtumun niyu, ah. Di' kaw makapagbid'ah, biya' yadtu. Okay, okay. Tu, sabab niya. Jins. Klasihan. I-check mu in klasihan. Klasihan sin ibadat. Unu yan klasihan ibadat? Kaw apabila mag-ibadat kaw sa wala' sa na, bukun klasihan ibadat sin Nabi Muhammad, di' ta bukun bid'ah. Unu in klasihan? Laung sin Nabi Muhammad, amura kuman in tabukun sin Allah kurban. An'am. Unta', sapi', kabayu. Na, laung ni Ben, mataud man laung niya in patu ku. Sambihan ku na laung niya in kambing sa patu. Na laung, wala' kimugdan in jins. Amu ini klasihan sin amu ini, ini bayta' sin agama Islam klasihan. Ha, laung ni Abdul Karim. Pasal halal da isab laung niya in unta', kabayu. Na mabana sin kabayu ku ini na pag-ubu pagdatung sin Idil Adha yan, na kabayu, itu bayun ku. Wala' nakaagad sa jins, klasihan. Kay nakabayta' sin Rasulullah klasihan sin apruban sin Allah. Udhiyah, na tulu lang. Unta', sapi', iban kanding. Ustad, way man laung niya kay mataud kaku' laung niya patu. Ay, way ka naraak, unu ba, way ka naraak magkurban. Ubi ka di' ka makakaya mamisa. Unta', sapi', kambing, ka di' ka makakaya. Pobre man, ustad. Wala' kaw naraak. Kaysa sambiyan mu in bayta' sin Rasulullah, sambiyan mu sa ikaw magbut-but. Di' pwede. Allah, o manga biya' na, amu laung niya against. Apabila kaw maghinang sa bukun niya against, na, wala', wala', bid'a kaw, wala' ka nakakugtan, wala'. Okay? Ika number 3, sabab pa, makaagad kitaniyu sa hinang sin Nabi Muhammad, qadar. Bilangan. Bilangan, apabila magsubra sa bilangan, sa nahinang sin Nabi Muhammad, bid'a na yan. Unu yan? Maghrib. Na laung mu supaya laung mu tumaud in pahala, hinangun upat. Isa laung niya ini, supaya mabanus in pahala ta, hinangun ta unum ka rakaat. Bihaun isa, i-announce niya, ini Imam Tulibagbag. Pasal laung niya, mabaya' kitaniyu sa mataud ha pahala, in waktu sin isa upat ka rakaat, ganapan natu' sa duwa. Mayta' imam, supaya tumaud in pahala natu', bid'a kaw. Pasal wala' nakaagad sa bilangan ha hinang sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya, amu itu laung niya, laung niya tawag duun niya tu, qadar. Ikaupat, hay'a, position. Kailangan maagad kaw sa position sin Nabi Muhammad sa paghinang kaniya. In pagsambahayang, kailangan ba'gu kaw magsujud, magruku' muna. Na laung mu para shortcut, diretso na sujud. Dito mu ku, pasal way kaw nakaagad sa position. Allahu Akbar. O, mambiya' na. Laung niya para, laung niya shortcut, hangkan di' na kitaniyu makasalam. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, diretso sujud. Way na nagruku'. Mayta' itu imam? Para shortcut. Di' ma. Allahu Akbar. Wala'. Di' yadtu matawag miyagad kaw sa Nabi Muhammad. Okay. Ika number 6. Number 6. Number 5, az-zaman. Kailangan magad sa timpu. Oras sa kiyahinang sin Nabi Muhammad kaniya. Supaya ta bukun sin ibadat mu yan. Ha? Unu yan? Manga waktu sin sambahayang. Apabila waktu sin sambahayang kaw, way pa nakasud maskin 1 minute lang. Nagsambahayang na kaw. Di' ta bukun sin Allah. Pasal awn oras, awn timpu, ini butang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay? Number 6, last, al-makan. Kailangan in ibadat yaun, atura in pustu, hawnu hinang sin Nabi Muhammad. Duun na isab kaw. Unu in sample niya? Na biya' pag-itikaf ha Ramadan, pag-standby sa masjid. Pasal laung niya COVID, na duun aku laung niya mag-itikaf sa bay. Pwede kaw, wala' na kaw nahinang sin Nabi Muhammad, in nag-itikaf sa bay. In pag-itikaf para sa masjid. Kaya, ikaruwa niya, pag-hajj. In pag-hajj, in lugar niya, duun sa Baitullah. Na nag-ihram, harap pa Amerika. Unu in kataw may dupang? Bukun na hadja bid'a ka dupang. Allahu Akbar. Ha, yan in parkala' niya. Kaya, na biya' da isab manga itikad sin manga tau bihaun. Ha? In miskinan kunu' duun na mag-hajj sa masjid. Allah, in manga miskinan ini na nagbagyu na laung niya. Mayta' yan? Laung niya Jumaat, laung niya harap pa masjid. Pasal, amu na in paghadjian sin miskinan. Hoy, gising. In paghadji duun sa Baitullah sa Makkah, bukun di ha masjid, api-api. Allahu Akbar. Bukun, umikan makakawa' ka sa pahala. Pahala sin biya' paghajj. Pahala lang, ha? Bukun kaw hajj. Allahu Akbar. Pahala lang. Apabila mabaya' kaw sa makawa' mu in pahala sin maghajj, sa di' na kaw maggastu sa 300, di' na kaw malaul. Maluhay tuud. Bin. Maluhay tuud. Laung sin Rasulullah, siyu kaniyu in magsambahayang sa subu. Ampa siya mag-standby sa masjid, katagaran niya in pagguwa' sin suga'. Ampa siya pagguwa' sin suga', magsalatud duha. Ha lawm sin masjid, "Assalamu alaykum, assalamu alaykum," laung sin Rasulullah, nakawa' mu in pahala sin hajj, tama, tama, kumplitu, kumplitu, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Pahala sin Allahu Akbar. Ha? Kung kabakan mu nagsambahayang sa Jumaat di ha masjid, na di' na may sa kopya mayta', ay nakapaghajj na aku. Allahu Akbar. Way ku nakapaghajj tuwan, pasal in area sin hajj duun sa Baytullah. Hangkan di' ka mabaya' kaw sa, makakawa' kaw sa pahala sin hajj. Pagsambahayang mu sa subu, ayaw pa kumuwi', pagbasa kaw sa Qur'an, panasbih kaw, tanggari in pagguwa' sin suga, ampa kaw sambahayang pagguwa' di sambahayang kaw sa duha, duwang karakaat, assalamu alaykum, assalamu alaykum. Hadith sin Rasulullah, irihil sin Allah kaniya in pahala sin hajj, kompleto, kompleto, kompleto. Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Yan. In manga sikreto sin amu ini ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, di' kitaniyu makabida' manga kataw-taymangkuran ku agama Islam, mayta' biya' yadtu in baraakal manusiya', kabayaan niya in makasuruga'. Mayta' tuwan, amuna yan in tiyatagama sin Allah sa katan manga baraiman. In suruga', in luwag niya, laung sin Rasulullah, in kaymula nga area bihan sa suruga', di' makaya panahun luparun sin manuk-manuk sa 2,000 years. Hambuuk hadja area mu sa suruga', na laung sin Rasulullah, di' makaya luparun sin manuk-manuk sa 2,000 years. Allahu Akbar. Bukun na diya lakaw, manuk-manuk maglupar, biya' jet plane. 2000 am, 2,000 years, laung sin Rasulullah, ampa niya malatag in area ni hambuuk nakasuruga'. Allahu Akbar. Kaymu lang yadtu. Mayta' pagsambi mu in suruga' mu sa dunya. In dunya ini in unu ba, maskin hangka simana, hangka bulan na malatag na. Allahu Akbar. 2,000 years, laung sin Rasulullah, ampa mu malatag in hambuuk area, area sin hambuuk nakasuruga'. Hangkan na Qur'an, laung sin Allah, متاع قليل. In dunya yan, laung sin Allah, narupang na kamu. Kapag-agaw niyu sa lanab niya, na laung sin Allah, i-compare sa lanab sin suruga'. Tiyu-tiyu lang, laung sin Allah, tiyu-tiyu. Allah, mismu laung na mayta', متاع قليل. In lanab sin dunya, ka i-compare mu sa lanab sin suruga', laung sin Allah, tiyu-tiyu. Tiyu-tiyu laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Allahu Akbar. Ha? Hangkan yadtu laung sin Rasulullah, in sunnat sin subu, di' umatu in lanab sin dunya sa pahala sin sunnat subu. Allahu Akbar. Ha? In sunnat qabliyat hadja subu, di' umatu, sawpama papagkumpirun in lanab sin pahala makawa' mu sa sunnat sin subu, sa lanab sin dunya, na laung sin Rasul, di' umatu sa duwang karakaat sunnat. In pangasubu, na biya' diin na in bukun na sunnat kaparadu na. Sambahayang subu na, Allahu Akbar. Hangkan in manusiya' magsambahayang subu, guarantee sin Allah in dihilan sa area sa surga', di' makaya luparun sin manuk-manuk 2,000 years. Siyu laung sin Rasulullah, in ijiyanji niya kāku' in sumambahayang sa subu, jiyanjian ku siya sa pasurugahun ku. Allahu Akbar. Jiyanji aman. Siyu-siyu kaniyu laung sin Rasulullah, manga ummat ku, in di' ma-absent sa pagsambahayang sa jamaah sa subu, janji' ku kaniya laung sin Rasulullah sallam, pasurun sin Allah sa surga'. Allahu Akbar. Awn pa pakapin. Siyu-siyu laung sin Rasulullah magsambahayang sa subu sa jamaah, فهو في ذمة الله. Maskin siyu in magbarang kaniya, magniyat kaniya kamangi', aku laung sin Allah in kuntra sin magniyat kaniya kamangi'. Apabila magsambahayang ka sa subu laung sin Rasul jamaah, katan manga tau magniyat kaymu sa mangi', ayaw ka masusa laung sin Allah, aku in bahala'. Makapila ku pinti ku laung sin Allah yaun ngilung nila yaun, magniyat kaymu mangi'. Ha? Allahu Akbar. In pagtaytay, tigidlum. Tigidlum, bitu-bitu. Tigidlum bito-bito. Asibi pa sa buhuk in titayan. Malandug pa sa katan malandug. Mahait pa sa katan mahait. Biya' da ini katitay mu duun. Malaikat laung sin Rasul, in manga tau mahilig magjamaa sa subuh. Dihilan ku sila laung sin Allah sa sahaya. بشر المشائين, laung sin Rasul sallam. Baytai laung sin Allah, ya Rasulullah, in manga tau yan madtu pa masjid sa subuh, maskin way ilaw, tigidlum. Baytai sila laung sin Allah, Muhammad, sa pagtaytay sa sirat sa adlaw kiyamat. Dihilan ku sila sa light. Alumagku' in amu ini taytayan yaun. Light. Allahu Akbar. In meaning niya tuwan, apabila in manusiya' ka di' magsambahayang subuh, tagari na in kahulug mu sa naraka. Amu ini meaning niya. Allahu Akbar. Ha? Awn na oras natu'. Insya Allah, i-lecture ku kaniyu. Insya Allah, umikaw manga oras natu', mabuhi' pa kita sunod simana. Unu in mausaha natu' sa pagsambahayang sa subuh lang. Sa subuh lang. Kasi amu na in pinakamahunit. Unu in irihil sin Allah kaymu, amu ini rahmat di pa sa dunya sambil madtu pa adlaw kiyamat. Explain ku kaniyu, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kasupaya ganahan kitaniyu magsambahayang sa subuh, ha jamaa. وصلى الله على خير خلقه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.